Tung pe marhite-hite alogo raja-raja, raja bolon sahat angka barita i di hamu. Manganju ma hamu di hami angka beremu, pahompumu. Ai tangkas do magodang di adinganmu do hami angka beremu. Asi ma roha ni Tuhan. Anggiat angka pangidoanmu tu dodan ni ari on. Molo tung angka na marlobi hurang hami, martinangi Amanta, martinangi Amanta Debata, tu dodan ni ari on, sai saut jala jumpang songon na binaga sian hamuna. Alani i ma raja bolon, pangidoan nami. Ala tangkas do sisada lubang hita, tor dihalapoti hamu do ro mandapothon hami. Adong do hupatupa hami songon pangalaphon gogo raja nami. Beha raja nami raja bolon, jolo mangalap gogo ma hita so tauduti mangkatai, manang na jolo marsipanganon asa tauduti mangkatai. Tauduti hamu raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Naibaho. Amangboru na burju, namboru na basa. Santabi bolon ma di hamu, bolon na masa di hamu sada ama laos sian tonga ni keluarga. Ise na pasahat panuturion tu hamu, asa tangkas baen hamu. Mauliate raja nami raja bolon, tor jago do raja i manauri hami angka borumu. Nian, sungkun-sungkun na parjolo i do nian, alai nunga tangkas didok raja i. Paboaonku ma raja nami hasomalan di hami. Molo hasomalan di hami raja nami raja bolon, masa ma sisongon on. Ama jumolo. Na gabe raja di ambangan, tulang nami ma Raja Sitanggang. Mangihut ma hulahula nami Raja Siandagan. Alai tung beha pe raja nami, hamu do raja panuturi di hami, hamu marsiaturan raja nami. Alai na hudokkon i, i ma paradaton di hami. Sai denggan di hamu tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami, toho jala tangkas do amangboru didok muna i, songon nai do ma tutu baluranta. Tangkas ma nuaeng, sada do hami hulahulamu, sian Raja Naibaton, Sitanggang Siandagan. Alai sai tangkas amangboru. Ise ma hami na pasahat panuturion, laho manggorahon, laho mangalusi manang na gompang di hata i songon di pusu-pusumu, lehon hamu di hami tingki. Songon i ma di hamu amanami, amangboru nami Sitanggang, tangkas ma na di ombas on. Sisada anak sisada boru do hita. Helamu, hela nami na gabe beremu, beremu na gabe helanta. Sada do hita. Dihatahon amangborunta Raja Naibaho, songon nai do ma huhut baluranta. Tangkas ma nuaeng, sada do hita. Alai hamu ma anggo na mangalusi, manang na sahat panuturion tu amangborunta Raja Naibaho. Tingki on pinasahat hami tu hamu. Mauliate ma di hamu, dohononku haha parhundul ma dohot parhundul, sada do hita. Sian pomparan ni Raja Naibaho, ate bapa. Jadi songon i ma di hita hulahula. Tarlumobi ma di hita hulahula Raja Siandagan. Tangkas dihatahon haha ni parhundulta dongan parhundulta Raja Sitanggang. Pinasahat ma Raja Siandagan. Sisada hata ma hita laho pasahathon panuturion tu amangborunta Raja Naibaho. On pe pinasahat ma tu natuatua i. Ise ma hita laho pasahathon panuturion tu amangborunta Raja Naibaho. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Di dos ni rohanta, di dos ni ainta. Tangkas nangkin dipasahat dongan parhundulta Raja Sitanggang. Asa hita ma hulahula Raja Siandagan. Songon na pasahat panuturion tu raja ni amangborunta Raja Naibaho. Antong di hita na marhahamaranggi Raja Siandagan. Tarlumobi ma di hamu anggi doli nami. Asa baen hamu alusmu, baen hamu pogodan. Mauliate ma hita na marhahamaranggi. Pinaonan do hita. Di dos ni rohanta. Ini udah ada gula ini. Na pasahathon panuturion. Jadi, songon i ma ate, Bapoda. Jadi, mauliate ma. Na dipasahat anggi dolinta tu hita haha doli. Songon na manuturi raja ni amangborunta, Raja Naibaho. Sian hita haha doli, dos ma rohanta ate, langsung ma. Tapasahat ma tu amanta, Ama ni Evan na marboru Sinaga. Dos rohanta. Jadi songon i ma da. Ho ma raja doli na parjolo hami, songon na manuturi raja ni amangborunta Raja Naibaho. Ulaonna partingkian on, pasahat ma ulaon di bagasan ni roha. Mauliate ma. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi sian haporseaonta Raja Siallagan, boru, bere-bere nang di hamu pe. Dongan parhundul nami manang na amangboru nami Raja Sitanggang, sisada hata ma hita, sisada pasahathon panuturion ate, Bapa ate. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Naibaho. Amangboru, molo hami do horong ni hulahulamu, tulangmu Raja Sitanggang, hulahula Raja Siallagan, nga tangkas masisada hata hami. Molo tung pe na gabe hami hulahula na pasahathon panuturion tu hamu saluhutna amangboru nami, las ma rohamu, so tung mangkurangi holong di hamu amangboru nami Raja Naibaho. Sada do hami anggo hulahula dohot tulang. Gabe tulang. Ai do na hudok nangkaningan i. Molo di hami na masa, molo na masa songon raja ni ambahan, tulang nami ma mangihut manghulahula. Alai tung na be hami raja nami, hamu do na marsiaturan. Dos ni rohamu ma tulang, gabe jalo hudokkon hami ma tulang. Mauliate ma. Laos songon i ma ra tulang, tauduti ma. Songon na hudok nangkaning tulang, holongmuna i dipatandahon hamu do di hamu, di hamu do mamereng beremu pahompumu naung bostang mangihuthon boaboa nami. Alani i tulang, adong do hupatupa hami songon pangalapan gogo. Beha tulang na burju, jumolo ma hita mangalap gogo. Baru pe tauduti mangkatai manang na jolo mangkatai ma hita, tauduti pangalapan gogo. Ai molo songon au do tulang, na do huta nami Bekasi jolo masipanganon, alai songon do hami holong dulu. Ya, i tulang do tulang. Songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Hulahula Raja Siallagan, tulang Raja Sitanggang, tulang rorobot Raja Siahaan, bona tulang Raja Simbolon. Tangkas dihatahon amangborunta Raja Naibaho. Dihatahon nasida jumolo mardampogu ma hita asa taulahon ulaonta, manang na jolo taulahon ulaonta baru mardampogu. Ba hita, dos ma rohanta, jolo taulahon ma ate. Ate bapa. Jolo mangkatai ma hita baru pe mardampogu. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Naibaho. Tangkas do hami sisada arsak sisada lungun, maradophon bere nami hela nami. Ianggo hami sian horong ni hulahula tulangmuna, jolo mangkatai ma hita baru pe tauduti na mardampogu. Gabe ma tulang, jadi mangkatai ma hita tutu. Raja nami, raja bolon, andorang so hupangido hami angka na solot di ateate na gompang di pusupusu. Jumolo ma jo raja nami nian, hujahahon hami siguriton ni amanami, beremu pahompumu naung jumolo on. Asa sian i annon raja nami raja bolon, hujalo hami angka pangidoan nami, jala sian i ma hamu raja nami annon pasahathon angka panuturion. Antong raja nami raja bolon, mangido tingki ma jo hami, asa ijahahon sadua ni hasuhuton nami ma jo songon siguriton ni ama naung bostang di adopanta on. Beha raja nami? Gabe amangboru, ulahon hamu ma. Jadi songon i ma di hamu padua ni suhut nami. Jahahon hamu ma jo tudu ni bapanta naung jumolo on, asa sian i annon hita manjalo panuturion tu raja ni tutunta angka na sangap. Hita ma partingkian. Baik, selamat malam. Baik, selamat malam untuk semua. Berikut akan kami bacakan judul ngolu abang kami yang sudah meninggalkan kami. Goar Halomoan Naibaho, atau panggilannya Bapak Johannes. Tugu, Medan, 14 Desember 1964. Founding 3 Juni 2023. Tutup usia 58 tahun. Marhasuhuton tanggal 12 Juni 1997. Mangalap boru ni tulang nami raja i, Raja Siallagan, tubu ni nantulang nami boru Siahaan, Raja Siahaan ma tulang rorobot nami. Ia natuatua nami na margoar W. Naibaho, Ompung Togu na hinan, mangalap boru ni tulang nami Raja Sitanggang. Tubuna, sada, anak siangkangan mangalap boru ni tulang nami Raja Simbolon. Dua, anak sipaidua mangalap boru ni tulang nami Siallagan. Tolu, anak sipaitolu mangalap boru ni tulang nami Raja Mangunsong. Opat, anak sipaiopat mangalap boru tulang nami Sitanggang. Lima, anak Sipailima mangalap boru tulang raja i Manik. Boru Sipaisada marhasohotan tu amangboru nami Raja Sembiring. Boru Sipaidua marhasohotan tu amangboru nami Dutung. Boru Sipaitolu marhasohotan tu amangboru nami sian Flores. Boru Sipaiopat marhasohotan tu amangboru nami Raja Marpaung. Ia anggi anak amanami naung bostang on. Ia ma anak Sipaidua mangalap boru ni tulang nami Raja Siallagan. Tubuna atau ianakhonna sada, Johannes Raul Pilma Naibaho, umur 26 tahun, baoa. Dua, Natasia boru Naibaho, umur 22 tahun, boru. Tolu, Tri Wibawa Naibaho, 16 tahun, baoa. Mangido hami di hulahula nami, tulang nami, asa boan hamu di tangiangmuna asa tibu dapot sirongkap ni tondina. Riwayat pekerjaan. Baik, untuk riwayat pekerjaan, saya persingkat, karena untuk riwayat pekerjaan almarhum ini adalah mungkin separuh hidupnya adalah di dunia security. Selain dia kerja security di Mega Mall Pluit. Dari Mega Mall Pluit, berapa tahun dia pindah ke Protekom di Mampang. Dari Mampang, dia pindah ke SAS. Dari SAS, dia pindah ke ISS. Dari ISS dia pindah ke yang sekarang terakhir di ABK. Sampai jadi orang yang dipercaya sama yang punya perusahaan. Sampai sakit, sampai meninggal. Jadi, secara singkat, kemarin itu sebelum masuk rumah sakit, kakaknya menelpon saya, kebetulan lagi di Mangga Dua. Kakak ngomong, "Bapak Bulan, kau di mana?" Dia bilang, "Aku di Mangga Dua, Kak. Ada apa? Bisa kau ke Ciledug?" "Mau ngapain?" Ku bilang begitu. "Antar abangmu ke rumah sakit." Bilang, "Jauh kali lah, Kak, aku di Mangga Dua, terus ke Ciledug. Naik taksi aja lah, suruh si Tri." Bilang begitu. Dia lebih terjadilah. Singkat cerita, diantarlah dia ke rumah sakit. Selesai aku dari Mangga Dua, aku pun meluncur ke rumah sakit di Bakti Asih Ciledug Karang Tengah. Sampai di situ memang sudah perubahannya dia itu untuk drastis ke bawah terlalu cepat. Suaranya sengau. Jadi sudah kalau dia ngomong hampir kita nggak bisa mengerti. Itulah sampai koma, sampai terakhir dia hari rumah sakit meninggal. Secara singkat. Itu untuk riwayat pekerjaannya saya rasa cukup itu. Karena yang terakhir parsahitonna komplikasi masuk rumah sakit Kamis 1 Juni 2023, laho mandapothon Tuhan i Sabtu 3 Juni 2023. Direncanahon hami manjalo hulahula dohot tulang jam 11. Mauliate. Raja nami, raja bolon, nunga tung tangkas dipangandarhon hasuhuton bolon, i ma songon sigoliton ni beremu pahompumu, natuatua nami na bostang di adopanta. Tangkas do raja nami, marparbue do tangiangmuna i, maranak marboru do ianggo helamuna i dohot beremuna i. Alai raja nami, didok natuatua, inda ra simanukmanuk, inda sibontar andora, inda ra siodon siaut lomo ni roha. Ianggo pangidoanmu dohot pangidoan nami, naeng ma nian beremu helamu. Molo tung pe janak Tuhanta, sahat tu na so natuatua. Alai i ma partingkianna raja nami, raja bolon, ia marujung ma damang on maninggalhon angka mangkar dope dohonon rupani di angka pinomparna. Alani i ma raja bolon, raja nami, legon nami ma hamu. Manang na songon dia pe raja nami annon, i ma konsep na huulahon hami. Rumang ni ulaon pe adong ma raja nami mangido tangiang. I ma gabe molo raja nami, raja bolon, elek nami tu hamu na saluhutna raja ni tutur nami angka na sangap i, sai dok boti hami tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Naibaho. Tangkas do antong amangboru dohot hamu marumang ni ulaon di naung jumolo hita nami. Asa tangkas huboto hami amangboru, rumang ni ulaon on mangido tangiang. Gabe tulang songon i ma elek ni pangidoan nami. Olo tulang. Mate mangkar ma. Mauliate ma di hamu boru nami, on pe. Molo sian hami hulahula, hugabehon hami niba marsahasahat hamu. Alai tangkas do, dison do hami saluhutna, horong do tulang mulak hamu di hami, marsahasahat hami. Gabe tulang, diulahon tulang i. Songon i ma di hamu, dongan parboru nami Raja Sitanggang. Tangkas dihatahon amangborunta Raja Naibaho. Ia rumang ni ulaon di naung jumolo, berenta helanta, mangido tamiang ma rumang ni ulaon. Ba, bapa. Tagabehon ma. Mauliate ma. Songon i ma di hamu tulang nami, tulang rorobot ni amangboru nami Raja Naibaho. Tangkas Raja Siahaan. Tangkas dihatahon amangborunta Raja Naibaho, rumang ni ulaon marsogot, mangido tamiang ma manang na mate mangkar. Ba hamu tulang nami Raja na Siahaan. Tagabehon ma. Bona tulang Raja Simbolon. Bona tulang Raja Simbolon, horas jala gabe. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Naibaho. Hugabehon hami ma amangboru pangidoanmuna i. Mauliate raja nami raja bolon, tanda do hamu tulang na burju, tulang na sangap, tor diboto hamu jala didodo hamu do angka roha nami. Jala tangkas tong dope mandok tarontok nami nian raja nami, alai tong na beha pe, baenon nami do pangidoan tu raja i dohot tu tulang nami. Raja nami raja bolon, molo masa angka sisongon on, ama jumolo dialap Tuhan, laho mandapothon Tuhanna. Elehon nami ma raja hamu raja nami. Saput ni ama nami on, beremuna on sian tulang nami Raja Sitanggang. Las mangihut ma raja nami nian asa unang marganjang-ganjang. Tujung ma sian hulahula. Tarsongon i ma raja nami raja bolon, elek nami. Jadi betul, betul. Mauliate ma amangboru. Ai molo hami do tulangmu pinompar ni Raja Naibato, didok na tua-tua, ai na riut do di pinggan pasu. Hulahula na burju do hami, na ringgas ma masumasu. Ai molo saur matua ba hela dohot bere nami on, godang do pangidoan nami. Alai tangkas do ditinggalhon bere na, hela nami on pahompu nami, sahat-sahat mardum do. Songon hami tulangmuna di pangidoanmuna, pangidoanmuna i. Sian tulang ma Raja Sitanggang saput. Sian hami ma hulahulamu Raja Siallagan tujung. Hugabehon hami ma amangboru. Gabe ma jala horas tulang na burju raja nami raja bolon, martamba pos roha nami dipatuduhon hamu do arsak ni rohamu, arsak ni roha nami. Asi ma roha ni Tuhan tutu. Anggiat tangiang ni hamu raja nami, tulang nami dohot hulahula nami martinangi tambingi tu hami angka pargellengmu, tarlumobi ma tu pinompar ni ama nami on. Antong raja nami, hulokhon hami ma, molo angka huroha hulahula na asing, halak tamiang pe raja nami raja bolon, nunga tung mansai las roha nami. Antong raja nami raja bolon, huuduti nami ma na roha nami, di ari marsogot, di pukul marsogot, jaloon nami ma hamu raja nami raja bolon, di pukul dos ni roha ma hita on tulang, alana ketepatan adong angka ganjil genap. Alai dibaen hami rancangan, alani partingkian i, jam 11 ma hamu raja nami raja bolon, jaloon nami tulang nami Raja Sitanggang. Tarsongon i ma raja nami, alai tuturi hamu hami raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Naibaho. Tangkas do amangboru di angka partingkian na masa di tano parserahan on ganjil genap. Alai boha amangboru, molo hami hulahulamu dohot tulangmu marpangidoan, tong do mamereng partingkian tu angka pudi ni ari angka cuaca. Molo jam 10 boha amangboru. Jadi songon dia ma dohononku, santabi ma jo, ala konsep ni suhut do on mamingkirhon di angka ganjil genap on. Las ketepatan didok suhut on nangkaning, kendaraan ni suhut bolon on pe maralo tu ari marsogot. Jadi hupasahat ma jo partingkian tu suhut bolon mangalusi eke tulang. Dipangido hulahulanta dohot tulangta di haradeonta manjalo tulang dohot hulahula pukul 10, i ma elek ni angka tulangta dohot hulahulanta. Mauliate ma. Molo memang i do pangidoan ni hulahula nami dohot tulang nami, anggo perhitungan nami hian nian alani ganjil genap on, boi ma mungkin mardalan jam 10. Ai disi nga bebas waktuna kan. Alai anggo boi do ala tulang dohot hulahula nami sude jam 10, na uli na denggan ma i. Jadi i ma tulang na burju raja nami, nga tangkas nangkaning. I ma keputusan ni suhut i. suhut nami, tongtong do siolo i panuturion ni raja i do anggo hami borumu. Mauliate ma, di tutur ni raja i hugabehon hami ma tulang. Tong ma jam 10 marsogot amangboru. Gabe ma tulang, toho ma pangidoan ni raja i ma hutolopi hami. Mauliate ma amangboru, molo adong dope satori nami boru hatahon ma. Jadi inna rohangku tulang, ala tangkas partording ni ulaon i ma mangido tamiang jala mate mangkar, manang na pamanggol ulu ma ina nami on nuaeng, inna roha. Dung simpul annon dipasahat hamu angka tohonan i tu saput dohot tu ujung, tor langsung nama annon hulala ulaon umum. Di ulaon umum i annon tong na marai, tong ma jaloon nami hamu raja nami raja ulos sisali manjalo ma songon na paampuhon tu hasuhuton bolon. Antong songon i ma inna rohangku tulang jala beremu pahompumu suantononna. Iya. Iya. Pemakamannya di Kampung Kandang, Jagakarsa. Songon i ma tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami raja Naibaho, taringot di partingkian nga dos rohanta dos tahinta. Di pukul 10 manogot. Gabe tulang. Mangudut muse amangboru dihatahon hamu nangkining sahali masuk do hami marsogot tu hulahula dohot tulang. Songon i ma nian tulang, songon na mangabis partingkian. O, dipasahathon angka na marhadomuan do tulang. Daong antong, nga pasti ra saput do parjolo, tulang ma parjolo. Parjolo ma parjolo tulang Raja Sitanggang, mangihut ma hulahula. Mangido ma muse nang hulahula pasahathon angka parboa ni holong manang angka tangiang. Raja nami raja bolon, songon na hudok nangkaningan i, molo tung na i pe pasahat raja i, nunga tung mauliate raja nami raja bolon. Jumpang ma tangiangmu, mangolu ma angka tangiangmuna. Molo tung adong naeng sipasahatonmu raja nami, angka di pudian ni ari ma di angka ari na uli, di angka ari na denggan, tarima ma pangidoan nami tulang na burju. Mauliate ma amangboru, di angka pangidoanmuna i dos ni rohanta dos ni tahinta. Di ulaon i ma tonggo raja di naung jumolo hela dohot bere nami di ombas on. Alai amangboru marpanangkasi do hami tong. Taringot marsogot sian hami hulahula Raja Siallagan ma na gabe mungka tu ujung ni boru nami. Nangkok do hami tu jabu amangboru. Raja nami raja bolon, tong do lehon nami hamu, ndang na so sangap hamu nian raja nami di hami. Alai i ma situasi ni angka hami angka beremu borumuna on. Nga hudok nangkin raja nami raja bolon, sai mangolu ma angka tangiangmu asa tung anggiat tu poda ni ari angka na pinarsinta ni hamu raja nami boi ulahonon nami. Ia angka nung dibaen raja i annon tu ujung ni ina nami. Ulaon sadari ma dipangidohon hami raja nami, dung masuk annon tu ambulan raja nami, ulahon hamu ma bungka tu ujung. Songon i ma raja nami raja bolon konsep na hupatupa hami, sai dok do hami tulang. Mauliate ma amangboru di angka pangidoanmuna, anggo hami do tangkas do nangkining. Hami do hulahula, hami do tulang. Ala tangkas anggo so sala au, ro do dainang i sian huta. So tung gabe huulahon hami annon, inang i ndang setuju. I ma pala simatua ni hela nami on. Jolo tong do tangkasanku nasida. Jadi i do amangboru asa manat, didok na tua-tua, gaja pinagaja-gaja, dulu simbuton, raja pe pinajolo anggo sude keputusanna. Tangkas huhatahon hami, apala hulahula manangkas ni hela nami on naung jumolo on. Tangkas ma nasida ulaon sadari ma. Tong ma songon na somal i. Gabehon hami amangboru. Gabe ma tulang, jadi nunga tung mansai las roha nami jala pintar otot nami. Molo inna roha nami sian hami raja nami raja bolon, nunga pala singkop be nian laho pangkataion nami. Alai lehon nami ma sebelum rupani annon, hubaen hami dope pangidoan nami na parpudi. Jolo mangalap tingki ma jolo tulang na burju, ai tung beha adong na hurang manang na tinggal na huhatahon on. Mangido tingki ma jo ahu tu hami angka na marhahamaranggi. Songon i nang tu angka raja ni dongan sahuta nami. Huulahon ma jo tulang na mangido sangap di angka hami na marhahamaranggi. Gabe amangboru, ulahon ma. Jadi songon i ma di hita angka na marhahamaranggi. Tangkas nunga huhatahon angka pangidoanta. Alai tung na beha pe hita angka na marhahamaranggi, hita do ingkon na marsipasangapan. Ai tung beha adong na hurang manang na lobi na huhatahon, huaduaduhon tu raja ni tuturta. Nuaeng pe hupasahat hami ma partingkian tu pomparan ni ompunta Raja i Naibaho Siahaan, adong do na mambahen pendapat jo. Jadi mauliate ma di Raja Panomboli di ulaonta di apala tingki on. Molo sian hami hahadolimuna Naibaho Siahaan, nunga hera singkop be nian. Alai nang pe songon i, pinasahat ma tu anggi doli Naibaho Sitangkana i. O, pinaula ma muse tu damang, damang ma na pasahathon, mauliate. Ai ahu na hera na mangurupi do hulala, tung lanjuthon hian ma nian, alai tung na beha pe tong ma. Nunga didokkon ho songon i. Pinasahat ma tu pomparan ni ompunta si nomor 2, Raja i Sitangkana i. Jadi mauliate ma tutu. Molo sian hami do pomparan ni ompunta si nomor 2, Raja Naibaho Sitangkana i. Nga uli be, ulahon hamu ma amang. Pomparan ni ompunta si nomor 3, gabe horas. Pomparan ni ompunta si nomor 5. Sahata ma hita. Las songon i ma, ai tung beha dison adong raja ni dongan sahuta nami. Tong hulean sangap di raja ni dongan sahuta. Mauliate ma di hamuna dongan sahuta nami. Hami sian dongan sahuta, tangkas do hubege hami pangkataionmuna dohot hulahula dohot tulang. Jadi molo hami, sipangolophon do hami. Jadi dohonon nami, balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna tutu gabe na marhulahula marboru, ala denggan do hamu marsipaolooloan. Boti ma sian hami dongan sahuta. Mauliate ma amang raja ni dongan sahuta. Alai molo tung beha pe, tong do hita rap mangulahon angka ulaon on. Molo tung songon i pe di ari marsogot, di na pataruhon hita amanta on tu inganan na parsatongkinan i, harap roha nami, rade ma hamu dongan sahuta nami mandongani hami, eke amang raja ni dongan sahuta. Gabe jala horas. Las songon i ma di hamu boru nami, raja ni boru nami. Tung beha pe adong do hata ni natuatua, mangula ma ninna pangula, buat ninna di banduk bodi. Molo ulaon ni hulahula, boru do tong nang mangurupi. Di hamu boru nami, hupasahat hami ma jo partingkian tu hamu boru bere. Mauliate ma di hamu angka natuatua nami, molo songon hami boru bere, dos ni roha ma di hamu, nunga denggan ulaon hamu. Mauliate ma amang boru, boru na burju, manang na tung beha pe, tong do hamu annon pangasahon nami di ulaon ni hulahulamuna on, eke. Unang doudou hamu, tongkin nai manang tung na beha pe, elehon do raja on annon na laho mompo di borngin on. So tung doudou hamu amang boru, eke. Mauliate ma. Jadi songon i ma tulang na burju, nunga liat gabe liat horas hami marsisean hata, nunga tulang singkop be sian hami tulang, molo adong dope panuturion ni raja i, dituturi raja i ma. Hurasa ma singkop be amang boru, tauduti ma. Jadi mauliate ma tulang. Jadi na roha nami beha tulang, tauduti ma jo pangalapan gogo. Dung mangalap gogo hita annon, baru dipamasuk angka boru nami ma annon ama nami on, manang na mompo tu jaujau na so pinungka ni tanganna i. Dung simpul i annon raja nami, hujou hami ma hamu songon na mamariksa manang na mamareshon, naung tipak mompo beremu pahompumuna tu jaujau na so pinungka ni tanganna i. Songon i ma pangidoan dohot elekelek nami raja nami. Dituturi raja i molo hurang lengket. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Molo roha nami amang boru, ndang somal dohononmu mangalap gogo. Alai molo mandap gogo, i do anggo tohona. Alana ndang tarallang nami dope na tiba ni tupamu, ai paet do siallangon on, ai samardung do pahompu nami dohot bere nami ditinggalhon hela nami on. Roha nami amang boru, jolo masuk ma tu jabujabuna hela nami on, baru pe tauduti angka na mandap gogo. Tarsongon i ma pangidoan nami amang boru. Gabe tulang, tarsongon on nian. I do ra burju ni tulang i, ituturi ni tulang i hami. Alai adong nian songon on tulang, unang dua di holon nian rohanami. Dung mompon non amanami on beremu pahompumu tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna i. Mas baen hamu isi acaramuna tulang na burju. Tarsongon i pangidoannami tulang. Maksudna amangboru jo mardappu ma? Olo tulang. Asa toho do tu amangboru holongmuna martulang i. Alai hami pe holong do rohanami tu hela berenami. Jolo dipos ma helanami on, baru pe mardappu hita. Gabe jala horas tulang. Jadi antong jolo mompo ma tulang. Gabe. Jadi songon i ma di hamu borunami. Padenggan hamu ma, baen hamu ma mompo ama na tahaholongi on tu jabu-jabu na so pinungka tanganna i, asa jolo tajou tulangta di na laho mamareso bere pahompuna. Baen hamu.